Hnub no peb tuaj zwm hội nghị na, cov phooj ywg sawv daws leej twg xav caum saib kuv no los nrog kuv saib kuv zaj video na. Hnub no peb tuaj hais tias tuaj kawm lawv qhia txog txoj kev uas hais tias ua yam ua qaij nruas tej, hais tias muaj ib tug tib neeg qaug tej yom, ces qhia txog muaj tus tib neeg nruab hauv xab los yog tias qhia kom yus paub tej cai uas ntawd yom, ua raws txoj kev cai hais tias lub teb chaws ntawm teb chaws Nyab Laj no yom. Ces uas muaj li tus yawg hlob uas peb tus yawg hlob hu Hmoob Lauj yom, hais tias Pov Xeem Lauj no yom, nws tuaj qhia rau peb na. Nej cov uas nyob teb chaws sab nraud yog tias leej twg xav paub txog tias peb nyob teb chaws Nyab Laj ntawm uas lub xeev Theej Huav no yom, txoj kev cai, hais tias txoj kev cai ua dab qhuas los yog tias txoj kev sib yuav tej yom, ces nej caum saib kuv zaj no ib nyuag pliag los kuv tso rau nej sawv daws saib los yog tias nej caum zaj video thaum tas, thaum qhuav pib mus rau thaum xaus yom, ces nej thiaj li paub tias lawv qhia li cas yom. Lawv yuav qhia tias thaum tus tib neeg hais tias tus tib neeg hais tias laus yom, ces nws tau tag txoj sia ces muab nruab rau hauv lub hais tias ib tias fwm ntoo yom, fwm ntoo ces kom nws txhob tias qias neeg los yog tias txhob txaus ntshai no yom. Ces ib yam li lawv qhia li ko thiab os. Lawv qhia tias ua kom lub sij hawm tsis txhob ntev thiab os. Tej nyuj, tias tej tsiaj txhu uas yus tua rau tus tib neeg ntawd yom, tsis txhob tua ntau ntau li yom. Yam li hais txog tej uas cov nyob tej neeg uas nws txom nyem ces tias koj tua ntau li ko ces cov me nyuam haj yam txom nyem ntxiv yom. Ces yuav tau tsuag hais tias tej tsiaj txhu uas yus muab tua ntawd yom, ces lawv yuav qhia li ntawd tas. Ces lawv yuav qhia txog qhov uas cov me nyuam tej sib yuav yom, ces nws tsis txaus xyoo yuav lossis nws tseem me tsis tau paub qab hau yom, ces tsis txhob cia sib yuav ces yog tias sib yuav lawm ua lub neej yuav tsis zoo, ces tsis paub tej hauj lwm los yog tias tsis paub txog txoj kev ua nyab los yog tias ua vauv yom. Ces nej caum saib kuv zaj video na. Ua tsaug rau nej sawv daws, kuv los ntsib nej li no xwb. Nej sawv daws ho pab caum saib kuv thiab. Peb cov Hmoob ne, cov uas peb cov Hmoob sawv tas, người Mông sawv tas thì có tám dòng họ thôi. Mông sawv tas, Mông Cù Nhi ngày xưa có tám dòng họ. Quang Sơn cũng là Cù Nhi ngày xưa thôi. Trung Lý cũng là Cù Nhi ngày xưa thôi. Họ chuyển đi thôi, có tám dòng họ thôi. Có họ Hơ này, họ Thao này, họ Trá, họ Ly, họ Lầu này, họ Vàng, họ Gia này. Đấy, có tám dòng họ. Và đấy, có tám dòng họ. Nhưng bây giờ là hiện nay là có một số là các từ các tỉnh phía Bắc về thì chúng ta cũng thêm mấy dòng họ này. Họ Mùa là cái người Mông sở tại cũng có. Họ Mùa cũng có, họ Phàng cũng có. Là hiện nay chúng ta có một số dòng họ.